Hola, aquí les dejo cómo yo preparo unos chilaquiles verdes. Ya saben cómo se pican las tortillas, ¿verdad? En esta ocasión yo usé 15 tortillas. Les recomiendo que las doren con bastante aceite, así quedan bien doraditas, despegaditas, y yo lo hago en 2 partes. Para la salsa usé 10 tomates verdes, 5 chiles serranos, una rebanada de cebolla, un diente de ajo y una cucharada de consomé de pollo. Obviamente se licúan con media taza de agua. Cuando ya están las tortillas doraditas, pues se retira el exceso de aceite, le dejan un poquito para que así la cebollita se dore. A mí me encanta ponerle cebolla, después las tortillas, después la salsa, unos 3 minutitos porque a mí me encanta que queden crujientes. Obviamente con su par de huevos, su queso, su cebolla y su café. Híjole, de lo más delicioso, se los recomiendo.